Ah, perfecto. O sea, Bueno. canté muy bajito. Bueno. Ok. Si quieres, canto fuerte y que mi cabeza explote. No, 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 no quiero. Quiero que ¡Que te estés bien. extraña! Para, caralho, para. ¡Oh! ¡Oh, lo No virga! precisa Sí, forçar. dice sí, Richard Não, Lindon. não, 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 tadinho, tadinho, tadinho. No podrás olvidar que te amé como yo nunca imaginé. Estaré en tu piel cada momento en donde estés. Siempre habrá un lugar, algún recuerdo que será un eterno. Sé cómo es. Ah, gracias, gracias. Me lembra tú. ¿Sí? Sí, me recuerda tú. Ah. O sea, ¿me dijiste puerta? Sí, porque es guapa y me protege. Te protege, pero una puerta la pueden tumbar fácil unos zombies. Mi gente latina. To keep on the lookout for Max. Yes. Yes. What was that? Yes. Wow, that like you really changed your voice there. That was unrecognizable. I thought it was like someone Oh, else. you are in love again? Holy shit. Okay, so you're gonna give your blood to Also, where is Tupperware? Hey, don't step on our bed with shoes on. What's up? We're gonna sleep on that later. What's your problem? Okay, I'm gonna change the sheets on my side, and you get the dirty one. I won't wash that one. Oh. Cállate, pendejo. I'm not sure either. Claro, bebé Sí. Sao. Muy bien, pues nos miramos mañana, nos miramos Sí, mañana. te cuida, Nos miramos cuídate. mañana. Dale, dale, cuídate, cuídate. Okay. Adiós. E vê se descansa e toma água, pendejo, Gracias, gracias. para não ficar doente, não ficar pior. Ok, Muy bien, Richinhas, muy eu bien, vou muy no bien. quarto, eu vou lá com você. Buenas Okay. noches. Hola, soy Torso. Oh, Torsolo! Torsolo. Y Sentí eso, I missed you, Torsolo. I miss you too. Pero esta es mi voz, this is my voice. Remember. Es verdad, esta es mi voz. Claro. Soy yo, John Pantalón. Y juntos Extrañé. somos Pen y Dejo. Sí. Welcome to the Pendejo, macho. te dejo un día solo y tú estás destruyendo todo el servidor. É brincadeira, mano. Brincadeira. Brincadeira, mano. A escola tá destruída! Mano. Mano, é meme, mano. Meme, mano. Meme. É meme, mano. É Não, meme, não. mano. Não, Não, não. sim, mano. Não, não. Sim. Ih, lá vai, lá vai, lá vai ele. O que ele tá fazendo? O que ele tá fazendo? I love. Calma aí, calma aí. Deserto de lá, tipo, tava sem árvore, algo assim. Pinchecha. O que que é pinchecha? É princesa? Ah, entendi, entendi. Não tem jeito. O pai tá on line com o servidor do Minecraft que tá casado.
Tá online no servidor do que eu casei e estou compromissado. Estou on a relationship. Você acha que a gente vai morrer? Sim. Vamos a morir todos. Vamos a morir todos. Bom, todos, hasta tú, Richarlison. Hasta Roger. Todos. Não, eu não vou deixar o Roger morrer. O céu pode Roger, cair. Todos. Mas ele vai ter que se ver comigo. Filha da puta, calma aí. É a expressão, porra. É a expressão de linguagem. Hein? ¿Y tú vives por aquí? No, yo por aquí no vivo. Bueno, sí. No, ¿por qué no? Sí, ¿por qué no, mira. ¿No te gustaría? Te vas por odias avenida. Odias a Brasil, ¿verdad? Odias a Brasil, culero. No, pendejo. Brasil es el lugar más bonito. Pues estoy del casado mundo con un brasileño, pendejo. ¿Cómo lo voy a odiar, mierda? No. No. Vamos. Pero igualmente, aunque le escribamos, él no entiende. Él no entiende. Joyer. Ok, ¿qué opinan? Hecho caberiña, ven a trabajar. I was waiting, estaba esperando para decirte eso. Oh, I forgot.